bea. Oh, te sarè slangorio. Dai, ciapa. Vara che te ghè da pagarmeo quel pomo. Pagare? Nisuni ciava roba dal me banco! El me scusa, sior. Ah, no go gnanca un scarto. Delinquente! Te prego, se me fè fare un scampon a palaso, ghe dimanderò al sultan. Ma ti seto cosa che sucede a chi che me frega? No, no, ve prego. Oh, grasie, caro bon omo. Dio grasie che la ga catà eo. Te sercavo dapertuto, seto. Che ostia ti... Ti stame drio. Ti, a conosito sta tosa? Anca masa. A xe me sorea. E a xe via coi sui. A dixe de conosere el sultan! A xe convinta che el simioto el sia el sultan. Oh, mastro sultan, in che maniera podria aiutarla? Na disgrasia, eh? Ma a xe tuto in regola. Su, nemo, soreeta. Xe ora de nare dal dotore. Oh, bondì, dotore, come stasio? No, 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 xe un cameo. Se inviemo, sultan? Ma cosa xe capità? Chi xe stà? Tornè indrio suito, maledeti briganti!